kru, nye kasha kaji hte rai jang sanit i, anhte sa shang lawm ai hku re. Hpung up wa hta kasha wa grau popular byin taw nga i, zuphpawng kaw i, yawng hpung up wa hpe pyi bai n chye, nye kasha hpe she grau chye, hpa majaw shara matu kajawt ai i, tsun yu ai gaw, anhte marai sanit i, Malaysia mungga hpung a i, gawng malai hku na anhte sa shang lawm sai. 2003 ya shi anhte ndai Chiang Mai kaw e nawku jawng kaw hpaw poi galaw ai hku re. 2004 ya shi gaw anhte Reverend Doctor Hkalam Samson hku nna Chyum laika sharin ya ai. 2005 ya shi gaw anhte Chyum Jahku kaw nna anhte OKCK zuphpawng hpe shana Chyum Jahku chye lu ga i, anhte galaw ai. Lapran kaw, program re gaw nanhte hpe n tsun sai u. Dai majaw, shana du ga hpawng ai ngu hpe tsun yu ai hku re. Anhte OKCK hpe e lahkawng ning hta kalang zuphpawng galaw ai hku re. Dai wa sai, 2008 ning gaw Malaysia kaw galaw ai, 2009 ning n nga ai, 2010 ning gaw ya Chiang Mai kaw re, 2012 ning gaw Singapore kaw bai galaw na re. Dai kaw e anhte yawng sa du shang lawm na hpe saw kating ai. OKCK ngu ai shaloi Overseas Kachin Christian Koinonia ngu ai re. Ndai OKCK kaw na galaw ai magam bungli law law myit da ai rai timung, ya galaw ai gaw langai sha naw nga ai. Dai langai gaw hpa baw da nga jang, ndai Myen mungdan de nga ai hpung ting hpa ai e, magam gun ai asak kaba sai 70 ning a lahta de na, magam gun masa ni hpe Christmas kumhpa dai ni mi hta kalang jaw ai, Christmas lahkawng lang n nga ai majaw, i hkawng lang yang hkawng lang jaw na, rai timung Christmas gaw dai ni mi hta kalang sha re ai majaw, nanhte Christmas kumhpa hku na kalang, ndai wa sai ten hta sen mi lu jaw ai. Ya, ngut ai hpang shaning gaw gun jahku jaw ai. Maning gaw gun 85000 jaw ai. Grau nna law wa ai. Law wa ngu gaw gumhpraw n rai, masha law wa ai re. Masha 26 kaw na ya 72 de du mat sai. Dai majaw, anhte magam gun masa ni law law anhte lu ga ai, ngu ai hpe, nanhte hpe tsun yu ai hku re. Dai jang e, dai ni ndai gaw, program kaw e anhte tsa e kachyep da, nkau mi tsa e hpe n mu masu su ai ni nga yang nga na re. Ndai gaw n mu n mai re. Program hpe n mu timung ndai hpe mu ya rit. Ndai gaw, OKCK ai masumpu i, ndai Malaysia, kazik dung kayat da timung, anhte la da na n re ai, anhte shalai na matu ai hku re. Dai majaw, nang lu ai atsam marai mahkra hte i hpa nawng ga, ndai hpe du wa na bat Christmas, kanu Christmas hta kahkyin na re. Ngai du wa na bat n sa ra sai majaw, lawt sai ngu ai hku n re sha, dai du wa na bat n lu sa ni ndai bat i bang na, i ndai kaw hpa nawng da ya na hpe saw kachyin ai. Hpa majaw nga jang, ya hte ndai OKCK zuphpawng sa shaloi, asak ndai 80 ning ram re ai, hpung up masa, Waimaw na, sara kaba langai du ai, myit yu si hkrat hkra shi kahpu ai lam, anhte mu lu ai hku re. Hpa majaw nga jang, buga de gaw, ndai zawn e asak kaba ni hpe, ndai let chyan hku tawn ai i, dik awk mat sai hku na, shinggan de tawn da ai nga i, bai jaw, zuphpawng rai di naw gaw, yawng a shawng kaw lak pai maga, rai lak hkra maga, ju kaw shadung ai la, hpaji jaw ngu nna, i, aten jaw yang sha mai shaga ai, dawdan minit yawng jahkrat kau ngut ai hpang she anhte hpe shaga na hkang jaw ai re, nga i. Ning re, tawn da hkrum ai ni anhte hpe nanhte maigan de du ai ni, ning re, chyeju kumhpa jaw ya ai gaw, grai kahpu ai nga na i, myit yu si she hkrum hkra sakse hkam ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai Malaysia Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw na mung, dai ni ndai December 2 nna bat hta gaw, anhte OKCK gasat laban nna, anhte kahkyin nga ai re. Malaysia, Singapore, Thai mungdan masum kaw na hpang ai. Ya dai ni anhte Malaysia, Singapore, Thai, Thai mungdan kaw na wunzun rawt jat lawm ai, Pattaya lawm ai, Mahachai lawm ai, Chiang Mai, Ban Mai, ya bai jat wa gaw, Grace Church i ngu ai nawku hpung hte Emmanuel ngu ai Mawk Shang nawku hpung ni shang wa hku re. Dai ni mungdan langai bai jat wa gaw, Japan kaw na TKBC ngu ai buga hpung ni bai jat wa ai hku re. Hpung up sara hte hpung madu lahkawng shang, sa du shang lawm ai. Dai majaw dai ni kaw na gaw mungdan mali rai sai hku re. Dai gaw pastor hku na shang lawm na naw nga ai, Lao buga hpung, Lao mungdan kaw na langai mung nawk lawm ai hku re. Dai hte maren, Canada kaw na shang lawm na nga ai, Germany kaw na shang lawm na lam anhte nga ai. Dai majaw dai ni ndai OKCK gaw gawng mi gawng mi i ndai mungdan kaba ya, Chile gaw Australia ni sa shang lawm na lam anhte nga lu ai. Dai majaw ndai gaw i magam bungli kaba anhte galaw wa nga sai. Dai gaw nang ngai anhte n shang lawm kau dat ai rai jang i, hpang hkrat na Kasa Pawlu tsun ai, nang hten ya ai dang hte nang hpe bai hten ya na re, nga tsun ai. Dai majaw, na a myit masin hte daw jau yang, Karai Kasang nang hpe tsawra myit hte bai mahtang ya na re. Dai majaw, ndai OKCP adu hpe mung anhte jawm gun dat ga. Ngai ndai kaw sha bang na myit n dik ai, sara e, nye a shata mi na lahkra mahkra jaw mayu ai, nga ai rai jang, hkap la ai hku re. E, nang shata mi na lahkra jaw kau yang, nang hpa n sha na ra ai, ngu nna bai nhtang jaw hpa gaw n rai na re. Dai majaw, jaw ai mahkra e anhte hkap la ai. Lai wa sai shaning hta, anhte Malaysia du hpawng hpawng hkam hpung ni, ringgit 8000 ang ai hku re. Rai timung, anhte dai hta n shayawm ai ringgit 3000 bang ai. Dai majaw, sara ni mun 8000 nga du wa ai gaw, dai ni anhte gawng kyang na majaw mung rai na re, ngu myit yin la ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte jawm shagup ga, ngu nna grau hkrat sa tsun ai hku re. Ndai Malaysia Jinghpaw Hpung Hpung kaw na, anhte hpung up sara ni ngai hte e, nta masha ni, dinghku masha ni sa shang lawm ai. Amu madu tai lai wa sai, Sara Sang Hte Lat shang lawm ai. Nang ndai Sama Rai Sama kasha i, Rabang Jaseng Ban shang lawm ai. Bai na, shi, anhte kanu kana jan ndau Seng Ja, shang lawm ai. Shi a manang Mingkun Lai shang lawm ai re. Anhte yawng rai jang, marai sanit, ndai kaw sa shang lawm ai, Singapore ni marai kru, Japan ni marai lahkawng, Thai mungdan na gaw yi n tsun sai, nga manga yawng rai sai re. Anhte Chiang Mai gaw zuphpawng galaw ai, Ban Mai de nau poi sa ai, dai kaw na wa na Chiang Mai ni na chyeju shakawn hkawm lawm ai, dai ngu na anhte Bangkok de wa ai, nkau mi, anhte Jaseng Ban gaw shi Chiang Mai kaw na Malaysia de lang hta wa, anhte gaw, Chiang Mai kaw na Bangkok wa ai, Bangkok kaw na Malaysia de wa ai, Bangkok kaw na Myen de wa ai, anhte hkrun lam hte sai na re, dai majaw ndai adu hte, singgu hpe shachyen ya let ndai report hpe bang shana re. Dai ten gaw matsat ting bai hku na Karai Kasang a mungga hpe ngai tsun na re. Ndai gaw program gaw lawm ai hte maren, anhte a matu shangai wa ai Yesu ngu ai ga baw hta lakam na, Luka laika daw kaba 2 kaji 10 hte 12 re, Hkristan ni yawng gaw ndai hpe chye nga ai. Dai ni na nhtoi hta, hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu hkungga ndai rai na ra ai. Ma chying ai langai mi nbat hte kayawm nawng mashat wa hkang hta galen taw nga ai gaw nanhte mu na madu dai, ngu nna shanhte hpe tsun ai. Ndai chyum daw hpe n lu ai ni gaw carol nawng n hkawm ai ni re. Christmas buga gaw carol hkawm ai ni yawng gaw ndai chyum daw hpe n lu ai lam nga ai, hpa majaw nga jang, Merry Christmas nga hkawm ngut ai hte ndai chyum daw tsun ai ni, ni nan nhtoi hta, hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw nanhte a matu shangai wa sai. Dai majaw, dai ni anhte a matu shangai wa. Hpa majaw, Karai Kasang gaw shi a masha shingtai hpe anhte a matu shangai hkrum na ta? Anhte myit yu shara re. Dai majaw, anhte hpa majaw shangai Yesu Hkristu lu yu wa ra ai, ngu ai hpe yu shara re. Tinang a hkum hpe tinang bai myit yu na matu re. Shaloi gaw, ngai kadai ta? ဒီနေ့ သခင်ခရစ်တော် မွေးဖွားလာရခြင်းအကြောင်းရင်းဟာ ကိုယ့်ကိုယ်ကို ပြန်ဆန်းစစ်ဖို့ လိုတယ်။ ဘာကြောင့်မို့ သခင်ခရစ်တော် မွေးဖွားလာရမလဲ။ လူ့လောကကို ဇာတိပကတိ ခံယူရတယ်။ ဘာကြောင့်လဲ။ ငါ့အတွက်ပဲ။ ကျွန်တော့်ကြောင့် ခရစ်တော်ဟာ ဇာတိပကတိ ခံယူရခြင်း ဘာဖြစ်လို့လဲ။ ငါဘာလိုအပ်နေလို့လဲ။ ဘယ်ပေါ့။ ငါကဒါပဲ ငါပြောချင်တာပဲ အကြောင်း။ ဒါကြောင့် နံပါတ် 1 ကို Karai Kasang a hkrang bung re. ဒါကြောင့် Myiwai Nhpang laika kaw hpan da ai lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe ga yum hte hpan ai. Ga yum hte hpan hpajang da ai majaw, ga yum gaw ga yum hte bai wa u ga, ngu ai shaloi, dai ni kadai mung myit dik nga n le? Nang ngai anhte kadai mung myit n dik ai. UN kaw na ni, nang Myen mung kaw na sa, Myen mung de bai wa u ga, ngu jang, kadai myit dik nga n le? Hpa majaw, anhte hkawm ai gaw shinggan de re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpan da hkrum ai ga yum hte hpan da ai anhte shinggyim hkumhkrang gaw, ga yum de bai wa u ga, ngu jang, Karai Kasang galaw lam gaw jaw ai. Rai timung, anhte kadai mung dai hpe myit di lu na n re. Dai hte maren Karai Kasang gaw ndai ga ni hpe hpan hpajang, shi a hkrang hkum hte hpan hpajang lu nna, hpa baw baw jaw ai ta nga jang, nsoi nsa bang ai ngu hpe anhte Chyum laika gaw mu. Shi a nsa bang ai, dai gaw grau nna htap hkut ai gaw, wenyi bang ya ai n ta? Wenyi n rawng ai rai jang, dai hkumhkrang gaw kaman re. Nga zawn, dai ni anhte grai tsawm ai, tsawm ai hpe ra ai. Ya gade nna jang, Christmas gaw anhte tsawm shi kata na le. Nanhte nye kanau langai hpe ngai tsun ai, nang tsawm shi kata u, ngu jang, grai pawt wa ai, hpang jaw shi grai htim ai i? Grai pawt wa ai. Dai hte nanhte ndai lawk hku na mung lata ai shaloi, shang mu ngu yang, gawng shingyan n tsawm ai hpe n gwi bang ai. N tsawm ai wa gaw shang mung n gwi shang ai. Dai gaw, Karai Kasang nambat langai galaw ai hkrang hkum hpe tsawm n tsawm hpe yu ai re. Dai ni anhte shinggyim masha ni yawng gaw, yu dat yang, aw, ndai wa gaw tsawm ai, ndai wa gaw n tsawm ai. Ya ndai gaw, Malaysia gaw Korea zaka hpe hkyan ai wa la shata mi mun mi jan myit ai la. Shata mi mun mi jan myit ai. Rai timung, Negru ka hkyan ai rai nga, Korea ka hkyan ai sha nga. Dai ni anhte mya u tun dai Myen mung na TV gaw, Negru ka hpe bada pyan na kadoi n dat ai, Korea ka hpe bada pyan na dat ai. Hpa majaw, dai ni shinggyim mi hku na yu ai shaloi gaw, grai tsawm ai hpe manu shadan ai. Tinang a myi hte htep n nga ai wa hpe, dai n gwi la ai. Tinang a myi hte htep nga ai wa hpe she la ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hku bai yu ai shaloi gaw, dai hkrang hkum gaw Karai Kasang a wenyi gan shamu na shara re. Ndai ga gaw dai hku. Dai gaw, hkumhkrang ndai gaw hten za nga re ai. Asak wenyi gaw naw hkrung nga na matu Karai Kasang yaw shada ai. Dai ni, wenyi hku yu ai shaloi gaw, yawng gaw tsawm ai, n tsawm ai kadai n nga. Anhte mi sha tsun ai hkum shan hku yu ai shaloi gaw, tsawm ai, n tsawm ai, hkum ai, madi kyep ai, galu ai, tara madi ai, i, myi ni ai, myi bawng ai, mahkra mu ai, i. Dai wa gaw wa n tsawm la ai, i. Dai wa gaw myi nawng ni ai. Ngu mi ai gaw, tsawm ai, n tsawm ai hpe yu ai. Rai timung, dai ni anhte Karai Kasang ndai hkumhkrang ngu ai gaw, Karai Kasang a wenyi hpe shi. Dai tsawm ai, n tsawm ai ngu ai manu dan n dan gaw, wenyi htum mat jang, mahkra mat nga re. Dai majaw, dai ni ndai kaw ngai mungga hkam nga ai, wenyi rawng ai majaw, Karai Kasang a wenyi rawng ai majaw sha nanhte nye a mungga hpe, ga hpe madat nga re. Namana wenyi n rawng mat ai rai jang, dai hpe si mang ngu na tsun. Wenyi n rawng ai dai ni ndai kaw shaga ai rai jang, nanhte yawng hkawm mat na re. Hpa majaw, hkumhkrang gaw manu n dan ai ngu hpe tsun nga. Karai Kasang a wenyi mahtang sha manu dan ai. Korea ka myit myit na gade tsawm ai rai timung, shanhte wenyi n rawng mat jang, nang yu na lam n nga ai. Wenyi n rawng ai wa mahkawn hkawn wa jang, wenyi n rawng ai wa ga shaga wa jang, nhtang hku pyi hprawng nga ai. Hkrit wa. Dai majaw, ndai hpe yu dat ai shaloi, Karai Kasang bang da ai wenyi nsoi nsa ngu ai gaw, grai n dan ai. Dai majaw, Karai Kasang mung dai wenyi nsoi nsa hpe mahtang matut nna grin lu na matu shi lajang ai. Dai gaw, hpa baw de lajang a ta nga jang, ndai Eden sung kaw hpan lajang ai shaloi, shi a hkrung ai wenyi nsoi nsa hpe bang ya ai ngu hpe, anhte mu ai. Dai majaw, wenyi rawng ai asak hkrun lam gaw anhte a matu grai n dan ai lam re ngu hpe anhte mu ai. Dai ni anhte Hkristan ni hta ga san, san na lam nga ai. Masha langai gaw, sha na matu hkrung ai i, asak hkrung na matu sha ai ngu ai ga san hte hpai na rai yang, sha na matu hkrung ai nga ni ta shawng, hkrung na matu sha ai ni, rai chyeju kaba sai. Asak hkrung na matu sha ai ni, rai jang gaw, asak hkrung na matu sha ai nga jang, sha jang asak hkrung ra. Rai sai i, asak hkrung na matu sha ai re majaw, nang lusha sha ai majaw hkrung ra. Matsan mayan ni, asak hkrung na matu sha ai re majaw, n lu lu n lusha ai matsan mayan ni si ai gaw, hkrung ra. Rai timung, grai lusha ai lauban ni mung si ai sha. Dai majaw, mi sha tsun ai, asak hkrung na matu sha ai ni gaw, ndai gaw bai n jaw ma sai. Lauban ni n lusha na si ai n re, shi aten du jang si ai sha re. Dai majaw, asak hkrung na matu sha ai mung n jaw ai. Sha na matu asak hkrung ai mung n jaw ai. Dai ni anhte gaw jaw ai zawn zawn e na anhte hkawm nga ai. Dai majaw, ndai Karai Kasang a mungga gaw yu ai shaloi gaw, Chyum laika hta tsun ai gaw, wenyi a kasa Pawlu a grai masa i, wenyi a majaw anhte hkrung ai ta? Hkrung nga ai aten madaw hta sha na matu ra ai majaw Karai Kasang jaw ya ai. Lusha gaw matu n re, wenyi asak hkrung na matu re. Asak hkrung nga ai laman hta ra ai majaw sha ai. Nga shalom, hkrung na matu sha ai re nga jang, masha langai si ai shaloi, shi grai ra sha ai wastu, shi grai ra sha ai shanhkam hte, shi grai sha ai jasmine ngu hpe shadu nna, n-gup kaw sa baw jang, shi hkrung ra ai. Rai timung, si mang hpe nang n-gup kaw shi grai sha ra ai majaw, sha na ai hkrung na matu sha ra ai shaloi, shi hpe jaw yang, shi hkrung ra ai. Rai timung, dai ni a ma gaw n jaw ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta, asak jahkrung ya ai gaw Karai Kasang re. Dai majaw, wenyi shanu ai asak hkumhkrang ndai hkrung nga na matu Karai Kasang gaw lusha hpe lajang da ya ai re. Lusha gaw matu n re, ndai hpe tsun mu ai re. Dai majaw, mahkra e Karai Kasang gaw jahkum tsup na i, hkumhkrang mung hpan da ngut sai, asak hkrung lam mung hpang hpe i, asak hku mung bang da sai, Hades kaw tawn da ai, hpang da ai lam langai sha. Anhte yawng hte, dai sun ka-ang na, nang si hpe lusha, sha jang, teng teng, si na re, Karai Kasang jahkrat da ai tara re. Adam nan Ewa, n sha ai sha nga ai, nga, jahtum e sha kau ai. Adam nan Ewa sha ai majaw, tara tawt lai ai majaw, Karai Kasang a tara kaw e, teng teng, si na, sha sai majaw si na. Karai Kasang, ndai Karai Kasang gaw, ya e, ndai ni hpe tara jahkrat da ai, shut sam sai, ya, lahkawng sha nga ai gaw, lahkawng si mat sa na, mungkan masha ni yawng si sa na le. Dai majaw, ngai jahkrat ai tara gaw myit hkyaw mat sai kun i? Upade naw lai nga nga ai Karai Kasang n re ai i? Teng teng si na ngu jang, kaja wa si ai. Si na ngu jahkrat da ai rai timung, ya ndai ni n chye na sha kau sai gaw, ning n di sai, sa marit, ndai tara hpe galai ga, sha jang, galoi si hkra machyi u ga, ngu ai tara galai saga n nga i? Ya sha, ya sha, tara galai rai jang, myen asuya tai wa. Dai majaw, Karai Kasang gaw n galai. Kaja wa shi jahkrat da ai tara hpe si na nga jang, si na si ga. Dai majaw, Roma laika gaw e, dai Adam yan Ewa kaw na yu wa ai yubak mara gaw yawng gaw chyam kau mat sai. Nna Roma laika daw hpa 6 kaji 23 gaw i, yubak a shabrai gaw si mat ai lam re nna ga. Roma laika daw hpa 5 kaji 12 gaw, Adam yan Ewa majaw yubak mara gaw mahkra chyam kau mat sai. Dai ni nang ngai anhte yawng gaw Hkristu yubak mara lu ai ni hkrai re. Dai ni mara n lu dum ai ngu ai hpe ta sharawt hkrum yang kadai sharawt na n re? Ahkying ai sharawt hkrum yang sharawt ai nga jang e, shi ya hpa bai rai ma. Kadai sharawt yawng mara lu. Hpung masha ni mahkra hpung tsup ai ngu ai hpung sha n nga, hpung woi ai ni hkum tsup ai ngu ai n nga ai. Yawng gaw mara lu ai. Hpa majaw dai gaw Adam nan Ewa kaw na yup wa ai yubak i, hkritung mara ngu ai, zati pagadi apyit tsun ai, di apyit ji ha, Adam ya Ewa ga ni sin dat ai apyit, Dawi hkyawp hkyep lu yang. Dai majaw ya ngai Dingshu la hpang gaw tara magi ai, shan chyang ai, madi galu ai, mi mi ai. Ngai tara magi ai hpe n ra ai ngu nna n mai. Hpa majaw, nye wa tara magi. Ngai tara ndai kahtan den ai ngu hpe n ra ai ngu n mai. Hpa majaw, nye wa kahtan den nga. Ngai n ra timung, la na la ra. Dai gaw shi a hkringhtawng re. Hkringhtawng dagraw ai. Ya dai tara magi ai hpe nye prat hta htum shu ga, ngu jang, nye kasha gaw bai lu. Nye kasha e, wa na tara magi ai hpe ngai n ra ai, ngu nna n mai, la na la ra. Dai majaw, Adam ya Ewa kaw lu ai yubak mara gaw, ngai n ra ai, ngu nna ningdang n mai. Mahkra shinggyim sha ni, shut shai sai re ai majaw, hkringhtawng dagraw htum lu ai. Ngu na mara ngu ai gaw lahkawng hta, hkritung mara hte tinang tinang shut ai yubak mara lahkawng. Dai majaw, ndai mara kaw na, hkritung mara kaw na lawt ai lam dai nga. Dai majaw, hpung masha ni mahkra mung, i, grai hkum tsup sai ngu nga. Dai ni e, Chyum laika kaw yu ai shaloi, anhte hpe i, sagu rem wa ngu nga sai. Anhte a hpung woi wa, sagu rem wa, i, sha la kau nga sai. Dai majaw, ya de sha ndai Joshua yaw yen tsun ai. Shi gaw shi hkum shi shi chyen ai ni? Shaloi shi hpa tsun ai, ngai gaw Joshua yaw yen ngu ai re, da, i, nkau mi gaw yaw yen mu nga ai, nga i, ya, hku shaga ting ai sha re. Mali hka hte grai tsan ai Mali hka buga hpang hpung na, up shara re, hta i, sagu rem wa re, sagu sha rem ai n re, bainam mung rem ai. Hpa majaw shi hpung masha ni gaw sagu zawn sumnung ai ni nga ai zawn ta, bainam zawn nna i, zai grai bawng ai ni nga ai ta, lagut mung lawm ai ta, sa ya mung lawm ai ta, salip ya mung lawm ai ta i, manawn masham myit lawng, galaw hpat chye mung lawm ai ta i, dai majaw ngai gaw sagu sha rem ai, bainam mung grai rem ai. Dai majaw dai ni anhte ngai tsun mayu hpa baw da nga jang, anhte yawng gaw i, hkum tsup ai lam kadai mung n nga, yawng gaw mara n rai. Dai gaw Adam nan Ewa kaw na yu wa ai yubak mara. Dai majaw, ndai yubak mara majaw gaw, dai ni Karai Kasang tawn da ai tara gaw, yubak a shabrai gaw si na re. Dai ni nang ngai anhte asak gaw si htum sa. Shaloi gaw, dai ni anhte si na hpe n hkrit ai, ngu nna Hkristan tai sai ni e, si na hpe hkrit ai ni ta shaw lu, si na hpe n hkrit ai ni ta shaw lu. Sumra ni law ai shi, si na hpe n hkrit ai ni law. Atsawm sha myit ai shi hpe, ndai hku ntsa lam myit yang jaw ai, si na hpe n hkrit ai, rai si si nga ai. Rai timung, dai ni anhte si na hpe n hkrit ai ngu gaw n jaw ai. Si na hpe hkrit ai majaw Hkristan tai ai. Hpa majaw, Hkristan tai Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham yang, htani htana asak lu na, ngu ai hpe myit mada na ndai Hkristan tai nga. Dai gaw si na hpe hkrit ai majaw Hkristan tai wa ai. Dai she hpe, dai majaw si na hpe n hkrit ai ngu gaw dai ni anhte n jaw ai. Si na hpe, si ai hpang na, i, htum mat na, man mat na ngu ai hpe hkrit ai majaw dai ni anhte Hkristan tai wa ai. Rai timung, dai ni anhte gaw si na hpe, i, n hkrit ai, si na hpe gaw grai hkrit ai. Ngarai hkrat na hpe n hkrit ai. Nang ngarai hkrat na re, nang hpa n hkam sha ai. Ngarai gaw nye manang ni rai nga ai, rai nga. Nang si na ngu ai, nang hkrit sai. Ya nang dai hte sa si na yaw nga jang hkrit sai. Dai ni anhte tinang hkumhkrang i, ndai hkumhkrang hpe rai ra ai ni i, anhte. Dai gaw shinggyim masha i, ndai, mi sha tsun ai, Adam yan Ewa kaw na yu hkrat wa ai, yubak hkringhtawng re. Nye sha i, ngai music, hpung sha ngai music hti sa wa. Shi gaw sa wa ta nga jang, sara e da, sara palawng kaw shakrep kap nga ai, atsawm ahku na hkunu nga sai. Dai music lu hti ai hte, hkum kaning kajum kajam na wa ni, kaya wa ai zawn zawn nga i. Sara mi kaw mahkyit na zawn nga ya, gara kaw n sai gaw, dai majaw, hkungkau wa hpe shaga na, naw yu ni, hpang de naw yu, mahkra yu hku ai. Shakret dai wa ngai hpe, bai nna, n jaw ai timung, ngai grai hkrit ai. Shakret kap ai hpe grai hkrit ai. Kaya n grai kaya. Ngai myit dum ai gaw, aw, ngai shakret ndai ngai hpe, bai nna, n lu jaw ai hpe ngai hkrit nga ai. Ngai hpe dinbai dingna jaw shangun ai, ngarai de du shangun ai yubak mara hpe ngai hkrit nga ai. Mana sara e nang shut nga, nang mara du nga yaw nga jang, ngai myit gaw hpang hkam sha, aw, re i sa ngu na i. Shakret kap nga nga jang, kaju kayu nga wa, mara hpa she nga. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta Hkristan ni gaw, yubak mara lu ai ngu ai hpe, n chye n hkam sha ra, shut dum ra, yin na hte, dai re. Dai n yin na hkraw ai majaw, hkrat sum mat sana, shinggyim masha nang ngai anhte hpe Karai Kasang gaw hkye hkrang la na matu, shi nan shinggyim hkra taw ai. Hpa majaw taw ai? Asak gaw sai gaw i taw ai. Dai majaw, myen ga malai na, atet di tui nai di, atet hta tui ma shi. Asak gaw sai gaw rawng ai majaw, sai nan hkaw ya ra. Shaloi gaw, sai hkaw na matu n mu mada ai Karai Kasang gaw, wenyi hku na hkaw ya na lam n nga ai. Anhte yawng chyawm yu ga, dang ntsa gaw, wenyi gaw jen da hkrum sai ai yu dat yang, hpa nga shakri, kadai kam na, kadai kam na i? Dai majaw Karai Kasang gaw shinggyim masha ni kam na matu, shi nan shinggyim hkrang ni gaw, dai hpe incarnation ngu ai, shinggyim hkumhkrang nan dagraw. Shaloi gaw, mara lu ai masha kaw na lata nang, mara lu sai re ai majaw, hkritung yubak lu sai re ai majaw, shi gaw san seng ai hkungga ndai. Dai majaw, san seng ai hkungga ndai lam gaw, kasha shingtai ngu ai Yesu Hkristu mying gang nna, mying la nna shi yu wa ai. Yesu Hkristu gaw san seng ai wa re, chyoi pra ai wenyi hte nau nna singdin ai. Rai timung, shi gun ai Mari gaw yubak masha re. Anhte nau ga san san na nga ai. Chyoi pra ai wenyi hte nau nna singdin timung, Mari kaw na shangai ai majaw, shi gaw yubak lu na re. Hpa majaw, yubak masha kaw na shangai wa ai majaw, yubak wa ai. Anhte ni hku dai hku sa na re. Rai timung, ndai Chyum laika gaw yu ai shaloi ga shaka ning, dingsa daw ni, ningnan daw de n tsun ai, dingsa daw hpe yu ai shaloi gaw, hpa tsun na ta nga jang, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang a mungga hku na tsun ai mahkra gaw, Mashawn, Sara a nshang hkrat ma nga ni, Abraham a nshang hkrat ma, Yaku a nshang hkrat ma, dai ni hpe, dai ni ndai hpe yu dat ai shaloi, anhte gaw ntsa lam hku yu ai shaloi gaw, anhte ma gun ai ngu ai hpe, mi gun ai shaloi, Chyum laika ntsa hku yu jang, la ni re ai. Dai majaw, ndai gaw e, nshang i, la ni gaw nshang kaw gun ai nga sai. Dai hpe anhte yu ai shaloi, dai ni anhte, dai ngu tsun yang, dai Chyum masa hku tsun ai sha de, dai hpung manik hku na bai yu shaloi gaw, adat na lam law law nga. Rai timung, ngai gaw ndai Chyum masa i ga shaka dingsa maga hku na Chyum masa hku tsun ai. Dai majaw, num ni gaw shangai ya re, shangai ya re, la ni gaw gun ai nga sai. Shaloi gaw, dai ni anhte yu shaloi gaja wa jaw na zawn zawn, dai ni ngai hte i lahtaw, lu sha nye lu jan lahtaw re, kasha kade shangai timung lahtaw gam lahtaw kaw ngu na n chye ni, kareng gam kareng kaw kareng naw dai hku sha. Marang num wa American jan tai yang, i, marang gam marang naw ngu n mai shaning ai i, dai American ni na mying shaning ga, kating hpawng e. Dai majaw ndai Yaku a i, kasha nga na shaprat ai shaloi i, nang kaw na kasha shaprat na re, she na. Shaprat, dai majaw, la ni kaw na nang shaprat. Dai majaw, Yawsep hte lakma i kanawn na lu ai rai jang, hkritung yubak lu sai. Dai majaw, chyoi pra ai wenyi nshang kaw na hkrat wa ai wenyi hte nau nna singdin shangun ai ngu gaw, san seng ai ngu ai lachyum hpe shapraw dat ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw dai ni anhte a matu e san seng ai hku na, ning rai na, shangai chyinghkai wa ai re. Dai majaw, dai shangai chyinghkai wa gaw hkumhkrang hpe hkye na Dai ni anhte law malawng gaw hkumhkrang hpe hkye na matu sha anhte myit dai. Tinang a wenyi hpe hkye la na hta na hkumhkrang hpe rau na ra, Karai Kasang e hkam kaja lu na chyeju jaw ya hte, Karai Kasang e ngai US mungdan sa mayu ai, ngai hpaji chye mayu ai, hkumhkrang a matu anhte myit dai. Karai Kasang e ngai htani htana asak hkrung mayu ai, ngu ai hte myit dai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta Yesu Hkristu a galaw ai lam gaw, hkrat tsun mat ai ndai asak wenyi hpe hkye maw ai lam. Dai majaw, wudang ntsa e hkaw kau ya sai gaw, Karai Kasang sawn na ai gaw, mahkra ndai gaw si htum u ga, yubak masha ni mahkra si lu mat u ga, ngu nna chyu chyu ai. Lup kau sai, yubak mara mahkra lup kau sai, bai hkrung rawt wa, dai kaw na ngai bai sharawt la sai. Anhte Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang hpe anhte gaw hkam la lu na, Kawa ngu shaga na, dai ni ngai Karai Kasang hpe Wa e ngu shaga ai, Karai Kasang gaw gareng wa n re ai, gareng re ai majaw shaga n re ai. Nang ma na gareng rai mat jang, nang ai lahpai ni marang ni gaw Wa ngu na mai shaga sai. Rai timung, ngai Wa ngu na shaga ai gaw, Yesu Hkristu Karai Kasang a wenyi, Yesu Hkristu kaw na ngai wenyi lu la ai, myit masin kaw wenyi lu la ai majaw, ngai gaw wenyi hku na Wa ngu na shaga na hkam nga. Yesu Hkristu hpe n hkap la lu shi ai ni, Wa ngu na shaga na n nga ni? Dai gaw, asak wenyi bai lu la shi ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta, ndai shangai wa sai Yesu Hkristu gaw nang ngai anhte a matu re, anhte a asak wenyi hpe hkye maw ai na matu re. Karai Kasang gaw shi bungli shajan galaw nna, majoi mi plaza wang ai hku na mungkan ga de sa ai rai nga ai hku n re. Anhte ra ai majaw nan shi dap ya, kasha shingtai hpe dap ya ai re, re. Dai majaw Karai Kasang gaw dai ni, Yesu Hkristu gaw, ndai san seng ai lam hta mung 100% re. Maga mi de human being mung 100% re. Anhte shi gaw machyi yang machyi ai, kalum yang machyi ai, ju grup grup yang machyi ai. Nkau mi gaw Yesu Hkristu gaw sumsawk nga dan tsun ai i, hkam sha chye ai. Nkau mi de ngu mi wa gaw, dai ni shi gaw e shinggyim hkumhkrang hta hkam sha byin ai lam mahkra shi kaw nga. Dai gaw anhte a matu gawng malai tai na matu shi ta sang ndai gaw, shinggyim hkumhkrang hpe raw na re, anhte mu ai. Dai majaw, dai ni anhte Yesu Hkristu hte shachyaw nga, ga sadi la ra, ga shaka la ra. Rai timung, dai ni anhte gaw Yesu Hkristu hte mung hkau ai, Satan hpe mung naw chyum ai. Ta dinghku kaw e, n hte na, asawn, nu wa rai rai, na wa rai rai, naw mi li nai rai jang, nga mai wa gaw shi hpe hkap la na lam n nga. Hpan ra sai ngai i, hpan ra sai ngai hkap yawng shin kau sai i, hkap yawng shin kau sai, asan sha rai sai, ngu timung hkap la na lam n nga. Awu asin byin ai gaw, num wa naw mi rin jang, na wa myit gaw kata kaw hkam sha masai. Dai majaw, ndai Adam yan Ewa gaw, naw mi rin ai gaw, kaga hte n re, Satan hte naw mi rin ai. Satan a ga hpe madat na hkan nang na hte Karai Kasang shi myit gaw grai hkam sha, grai hkam sha. Rai timung, shi hkam sha timung, hkam shangun e Yesu Hkristu hte yubak si mat sai kaw na bai hkye shaw la na shi galaw ai. Dai gaw Yesu Hkristu hpe ni shangai chyinghkai ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta, anhte a matu shangai wa ai Yesu hpe anhte gara hku hkap la na ta? Yesu Hkristu gaw anhte hpe mi sha tsun ai hte maren, yubak kaw na lawt na matu yu wa ai lam re ngu hpe anhte byin da ra ai. Dai gaw, 1 Korinhtu laika daw 15 kaji 22 kaw na 23 yawng mayawng hta e, shi hta e dingduk wa sai, kasa gaw, mahkra, nang shut ai lam mahkra, na a gawng kya lam mahkra, shi hta tawn kau su. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta, anhte hpe shalawt ya lu ai gaw, Yesu Hkristu sha. Anhte Yesu Hkristu hpe myit kraw kata kaw bang da ai, hkap la ai, shara jaw ai gaw, anhte a matu yubak kaw na lawt na lam, asak hkrung na lam re ngu hpe, anhte mu ai re. Lahkawng hta, Yawhan laika daw 5 kaji 24 gaw, htani htana asak a matu re ngu ai. Htani htana asak a matu re ai. Anhte Yesu hpe hkap la ai ni yawng wenyi hta hkrung nga ai. la ai ni, wenyi hpe n lu la ai, dai ni gaw Karai Kasang hte n seng nga ai, nga. Chyum laika kaw na rawng, Sara lahkawng tsun ai n re. Wenyi hpe n lu la shi ai ni ngai hte n seng ai, nga na, san sha tsun ai. Dai majaw, wenyi ngu ai Yesu Hkristu hpe hkap la lu sai ni anhte shawng lam de, Karai Kasang hte seng ai masha ni rai nga, rai nga ai. Dai majaw, matut nna shing ai wa Yesu Hkristu hpe hkap kau hkru hkru ai, ngai wa jan ai. Rai timung, dai ni anhte gaw, ladat amyu myu nga, tinang ra ai hpe mahtang madung la nna hkawm sa ni nga ai. Tinang a machye machyang hpe madung dat ai, ngai chye ai, ngai ram ai, ngu na madung dat ai. Nanhte moi ram ma ni gaw langai gaw, Chyum laika hti ai da i? Sara n du sai majaw, ngu wa nang malai nna mungga hkawn ya rit ngu shaloi, ngai chye ai, ngu na shi hkawn ai, hkawn ai shaloi, kalang ta hpaw dat na i, hkra kasha i, Mahte laika hpe hti ai. Mahte laika daw kaba 1 gaw hti ai shaloi gaw, Yesu Hkristu a ndai ahkying labau hpe ga da. Dawi a labau i, kadai gaw kadai hpe shaprat ai, kadai gaw kadai hpe shaprat ai, Abraham i, Dawi hpe shaprat, Dawi gaw kadai hpe shaprat ai, masha mying hkrai, gade lam hti yu nga ting, masha mying hkrai, mungga gaw ngai mung n raw, masha hkrai hti shaloi shi n chye jahtum ai. Hkristan asak hkrung lam hte rawng ai mung hpa mung n rawng i, masha mying hkrai, kadai gaw kadai hpe shaprat ai, kadai gaw kadai hpe rat ai, kadai hpe kadai shaprat ai, rai shi hpang shangun, hpa baw galaw ta nga yu gaw dai gaw, jahtum kau ai, grai rai sai. Ya ndai gaw hti lai wa sai ni yawng gaw chyoi pra ai ni hte re, ngu na mungga shi tsun kau ai. Dai majaw, anhte byin mayu ai, anhte galaw mayu ai hpe hkrai madung dat na asak hkrung wa ai shaloi, shut shai wa ai. Anhte hkawm mayu ai hpe Yesu Hkristu madun ai na hku n hkawm ai sha i, anhte ra ai hku na anhte hkawm ai lam ni law law nga ai. Dai majaw, ya ten ndai sara jan gaw tsun ai i, shi ndai Palap Mingchyin Lan Sung gaw, seng e byin na nga ai, shaloi ndai hkinjawng jawng ma lahkawng yu wa, yu wa ai shaloi, hkinjawng ma dai lahkawng gaw seng e hte yu wa gaw chyawp n chyawp ai. Dai mawdaw byi de gaw hpri kaw na hkap jahkring ai ni, hkap jahkring na, Babilon uhkru masawng na le, seng e si di Babilon uhkru masawng na le, hkap jahkring ai. Dai ten hta ndai seng e la yang gaw hkaw tsun, ဟုတ်တယ်ဗျာ၊ ကျွန်တော်တို့က ဆိုင်ကယ်စီးပြီး အုပ်ချုပ်မဆောင်ဘူး။ ခင်ဗျား ဒါကို အံ့ဩနေတယ်။ ခင်ဗျား ဦးထုပ်ဆောင်းပြီး ဆိုင်ကယ်မစီးတာကိုလည်း ကျွန်တော်တို့ အံ့ဩတယ်။ လေ။ အဲ့တော့ tinang galaw ai ကိုယ်လုပ်တဲ့အရာဟာ အားလုံးအမှန်တွေပဲဆိုမှ ခံယူထားတဲ့ ခရစ်ယာန်တွေလည်း ရှိတယ်။ Dai na, hpa na yang ndai woi mu maga de na i, hpaw mi lahkawng bai sa wa. Dai gaw, dai Palap Mingchyin Lan Sung gaw ndai YouTube kaba law shadun da i, YouTube kaba law shadun da, dai hpe kayin da i, pat, awai pat. Rai timung, dai lahkawng gaw dai Palap Mingchyin hku na sa wa na i, kalang ta dai hpe n pat ai sha, dai hkyet dan hku na i, yup ai sha ai. Dai gaw, mawdaw byi de hpri ngu na hkap jahkring ai i, hkring ai da. Dai mawdaw byi de a hkaw tsun, ခင်ဗျားတို့ လမ်းမှားနေတယ် ngu tsun. လမ်းမှားနေတယ်။ Hpaw mi dai yang hkaw tsun, ဟာ ဆရာကြီး မမှားဘူး၊ ကျွန်တော်တို့ မြစ်ကြီးနားသွားဖို့ ngu tsun ai. Gaja wa shanhte myit dai gaw Myitkyina sa na myit dai jaw ai. Rai timung, mawdaw byi de tsun ai gaw, dai hpe naw shingkru pra ai, lam shut ai ngu tsun yu ai. Rai timung, shanhte gaw n shut ai, anhte gaw Myitkyina sa na re. Tsun yu dai, nanhte Hkristan ni mung, tinang hkum tinang jaw ai hku na hpang la taw ai ni gaw, manang wa gade tsun tim n shut lu ai, a jaw ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hku na sha n rai jang, ra lam n jaw. Dai majaw, Yawhan laika daw kaba 14 kaji 6 gaw, ngai gaw lam rai nga ai, teng lam asak hkrung ai re. Ngai hta na n rai jang, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Dai majaw, htani htana asak lam ngu ai, hkrang nga lam hte gaw, dai ni shangai wa, Yesu Hkristu kaw na sha n rai jang, nang ngai anhte kadai mung n lu, kadai mung n lu sa, kadai mung hkrung na n re. ဒါကြောင့်မို့ ခရစ်တော်အားဖြင့်သာ ထာဝရအသက်ကို ရရှိခြင်း၊ သန့်ရှင်းသော ယဇ်ပလ္လင်တော်မှာ စံမြန်းခြင်း အသက်တာကို ရရှိခြင်း။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ခရစ်ယာန်အသက်တာ အင်မတန်မှ မွန်မြတ်တဲ့ ခရစ်ယာန်အသက်တာ။ ခရစ်တော်အားဖြင့်သာ အရာရာကို အောင်မြင်တယ်။ ခရစ်တော်အားဖြင့်သာ ထာဝရအသက်ကို ရရှိတယ်။ ဒီနေ့ ခရစ်စမတ်ကို ဆိုတယ်။ ကောင်းချီးလာကြ။ အနာဂတ် la jang n htuk ai. Madu gaw sara manam ni hte mung shara jaw ra, sara manam gaw dingna dingyang rai na re, hte ai. Na ten dai, anhte chyingman sa shaloi gaw, anhte yawng a matu gara ai lam langai gaw, Chyum laika jaw ai ni hte sa hkrum ai. Ting Chyum laika gaw law law lu la wa shi ai i? Hkrum ai nga de, ya sara hpung hpung ni hpring hkra Chyum laika htaw wa sai kun nga? Ya law law sai gaw htaw wa ai i? Shanhte mung tsun nna sha naw nga ai. Majoi jaw na gaw ya nga wa na re. Shi hte anhte makun hkai lu sai, dai majaw Jinghpaw Chyum laika hpang de, anhte yawng hpe hkra garan ya lu na matu mung, anhte shakut nga ai, dai majaw, ndai Chyum laika galaw ai, dip shapraw ai wa hte nang pyi wa hkrum ai, kadai a matu hkrum hpyi wa ga, ngu na, ndai, anhte yawng hpe sawk hpyi wa re, yawng a ntsa hpe sang shaman ai.